Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Jidat Channel yang berisi tentang informasi dunia otomotif. Kali ini kita akan membahas tentang 7 mobil bekas murah Eropa di bawah 100 juta yang cocok untuk mudik tahun 2019 ini. Tapi sebelumnya tekan subscribe, like untuk berlangganan video kami selanjutnya. Tak sedikit memang orang yang mencari mobil baru untuk keperluan mudik 2019. Terlebih mobil Eropa yang terkenal dengan kenyamanannya, namun bagi yang memiliki budget terbatas, mobil bekas murah bisa menjadi pilihan yang menarik. Dengan budget yang maksimal 100 juta, sebenarnya masih banyak pilihan mobil bekas murah untuk dijadikan armada mudik tahun 2019 ini. Termasuk produk pabrikan Eropa, memang usianya terbilang tak muda, namun masih layak dan cocok diajak merayakan Idul Fitri di kampung halaman. Berikut 7 mobil bekas murah pabrikan Eropa dengan harga di bawah 100 juta dan cocok diajak mudik tahun 2019 ini meski telah berusia 25 tahun. Seperti Mercedes-Benz E-Class E220 keluaran tahun 94 masih memiliki aura dan karisma mobil sedan mewah pada zamannya. Terlebih ini adalah varian Masterpiece. Mesin yang diusung juga mumpuni 2200 cc. Bertransmisi manual, harga mobil bekas murah ini juga terbilang terjangkau, hanya sekitar 37,5 juta. Mobil bekas murah Eropa lainnya ialah Mercedes-Benz C-Class C200 Elegance keluaran tahun 97. Di balik kap sedan ini terdapat mesin 2000 cc dan dikawinkan dengan kemudahan transmisi otomatis. Mobil ini dijual dengan harga 62 juta. Dari pabrikan Jerman lainnya ada juga BMW seri 3 323i keluaran tahun 96. Di usianya yang ke-19, sedan ini masih memiliki aura sporty dan kenyamanan khas mobil Eropa. Daya tarik mobil bekas murah berwarna silver tersebut ada pada mesinnya yang berkapasitas 2500 cc dan harganya juga terjangkau, hanya 62 juta saja. Kemudian masih di BMW seri 3 ada juga 318i facelift yang usianya lebih muda, keluaran tahun 2003. Desainnya kental dengan aura sporty dan mewah serta didukung mesin 2000 cc. Bertransmisi otomatis sehingga menambah kepraktisannya. Mobil bekas murah asal Eropa ini dibanderol sekitar 78 juta. Bergeser ke Prancis, Peugeot 206 Sporty bisa jadi pilihan menarik bagi para pecinta produk Eropa yang mencari mobil bekas. Para pecinta produk Eropa yang mencari mobil bekas murah buat mudik tahun ini. Hatchback ini mengandalkan mesin 1400 cc bertransmisi manual. Daya tariknya ada di harga yang terjangkau, hanya 44 juta. Masih dari Prancis namun berbeda pabrikan, yaitu Renault Megane Grand 4 2004. Gayanya unik lantaran terlahir sebagai sebuah estate atau wagon. Mobil bekas murah ini terbilang langka dan cocok untuk diajak mudik tahun ini karena memiliki bagasi yang luas. Kepraktisan mobil ini bertambah berkat penggunaan transmisi otomatis pada mesin 2000 cc yang diusungnya. Harganya tentu menggiurkan, hanya 80 juta. Kemudian mobil bekas murah Eropa di bawah 100 juta lainnya adalah Renault Clio tahun 2004. Mampu memuat 5 penumpang, memiliki bagasi luas dan mengusung mesin 1400 cc. Mobil hatchback ini dibanderol dengan 45 juta saja. Sangat menarik untuk diajak merayakan Idul Fitri tahun ini di kampung halaman. Demikian informasi tentang 7 mobil bekas Eropa yang murah dan harganya pun di bawah 100 juta rupiah. Jika informasi ini bermanfaat, jangan lupa share ke teman-teman Anda dan jangan lupa like and subscribe Jidat Channel.